Iya tabi bala peninga selamat betemu baru kitai au begulai enggau aku ba ensera damu diatu nya nyau manggai ba tusun ti ke 17 enggau nya mega sekali da agi kitai bebatak tusun peninga alai ensera damu udah tu ila ne datai meh iya ba pengujung cherita. Nya alai ngambi ke enda lama rindang ba pun tu. Aku berengkah au nampung ensera damu tu ti dilekaka aku sehari nya dah ba senentang seduai menyadi nya dikumbung enggau Pengelima Kuin ke sama bela engketik penyauh lima depa ari pangan diri. Bekau pemalat munyi letup senjata seduai iya ke besatup lebuh dipantapka seduai iya ngagai tunga pangan diri. Maya nya meh kumbung tu tadi ngasai ke singkul isi berang diri empu tadi nyau asai ke charik ne pengudah ti besatup enggau pengelima kuin. Enda liat ati sepi diri empu ke udah pedis baka nya kumbung lalu merejuk nganjak pengelima kuin. Seduai nya tadi pen lalu bepantap ngila diri berujuk ngulu babas sebelah kampung nya dia. Peda nyau tawas diri endur nyadi gasak ke seduai iya. Au sama bela ngalah ari pangan diri pengelima kuin agi dipeda regas maya nya. Semina kumbung tu aja ke bisi rajai ba belakang iya dah bekau ke dipangka ke pengelima kuin lebuh seduai ke bibat dia. Kering enda perut peruti kuin nya diatu. Tang baru temu meh manuk agi ngelaban, ku Kumbong bejaku dalam ati. Amat meh jaku tusi orang ke didinga aku ngelama tu. Bula nyaing meh ti temuting geraji, bula tajam milu tisi. Tu aku udah meda enggau mata ku empu, pia deh ku Kumbong bejaku. Ngena ke deh udah nemu awak ke deh empu ngasai ke pemedis ati aku ngelama tu, ku Pengelima Kuin Nimar. Angkat kumbung ada muka kuda iya lalu nanam diri ba lebuh padang nya dia. Iya lalu ngangauka Pengelima Kuin ngasuh siku nya ngerapat. Tang Pengelima Kuin enggai ngerapat dulu laban iya nemu kumbung sigi bisi kebuah ti bukai da alai siku nya ke ngasuh iya dulu nyerang. Baru aja Pengelima Kuin nya deka nanam diri da peninga nganti kumbung nya ke ngerapat iya. Peda tarung kecit tudah kumbung. Ada enda chechamang lalu deka ngelempai ke Pengelima Kuin ngena ilang iya. Tang Pengelima Kuin nginsit kediri mimit lalu merejuk sereta nepan ba tandan bau kumbung. Sereta deh terengkah ba tandan bau siku nya dia deh Pengelima Kuin lalu nyakal dengan kumbung. Peda ilang kumbung lalu temelengka. Ari genggam jari iya. Meda ketuai sida ke baka nya enda memukai tang lalu mansang ka siku ari manuk sabung kumur tadi ke benama Jelum. Iya enti deka mumpung tudah Pengelima Kuin ngena pedang iya. Meda siku nya ke datai Pengelima Kuin lalu ngechit ari tanan bau kumbung lalu nepan ba punjung pala Jelum. Tekala nya mega meh nya deh. Pengelima kuin tu lalu numpu dagu kumbung. Peda tudah kumbung lalu nyungkur rebah luput mapak tanah. Udah nya pengelima kuin lalu mantap pedang jelum. Peda pedang jelum lalu patah tiga. Baru deka nguing ke tudah jelum pengelima kuin lalu mantap pedang iya ngagai tunga tengan belakang jelum tadi. Lebuh ke ngena dia jelum lalu rebah madang seput diri empu dia. Lalu pengelima kuin mega udah nya nuju kumbung ke agi luput nya tadi ne. Diidup ke baru siku nya dia da peninga. Tang lalu enda ngeleda meda baka nya nya baru pengelima kuin nempap pala kumbung. Nya baru siku ti da mesugau lalu angkat. Pengudah ke diri empu tadi. Ngeleda ari luput Kumung tadi lalu gesak iya peninga laban ke agi enda puas ati. Agi deka ngapil baru kenu ku ati iya. Iya pan lalu engkechit udah nya nyurut kediri ari pengelima kuin. Amat enda nemu jera meh mensia siku tu pia da ku pengelima kuin mega kediri. Peda kenu ku jamah kumbung nyau bepencha iya buntau meh iya nyedia tai dalam peninga. Nyu mansang meh tudah pengelima kuin nuju kumbung lalu engkechit mimit peda telesap siku nya nadai temu penunga agi. Nya meh tudah kumbung tadi ke nyau bebengap meh beringas malik kiba kanan begiga ke pengelima kuin. Au nama mukai peda pengelima kuin tak ngenyit mantai kediri ba tisi siku nya lalu nekung pisan tudah ngena ulu pedang iya. Peda pala kumbung nyelu pambar gasak ke pengelima kuin. Agi enda puas ati pengelima kuin lalu mepat tubuh kumbung penapan-napan nyau baka ke mepat isi jelu. Nama da peninga pemari kumbung meh sehari nya dibunuh pengelima kuin. Nyadi kita nguing benung ke bukai ngagai damu nya din. Damu benung iya tadi ngelaban bala kantu. Ba mua pintu kuta begulai enggau banan. Peda kenu ku jamah seduai dua nya amat nadai berenggu au bala kantu au deh binsai seduai dua nya. Nya kaki damu nyau ngenying meda peninga enda terengkah ba tanah. Ilang nangga ari enggi iya entah mansau che chinang mandi darah. Ku lari kitai ukai utai dilaban mensia siku nya. Ku bala kantu tadi ke agi dapat bejaku mai pangan diri ke lari. Nyadi damu tu tadi laban ke nyau ninga jaku sida nya nama deh. Iya nya tadi tak deng kejit ngelampat ari mua. Ba dia iya tadi nangkap dua iku bala kantu. Au nya tadi deh ba berang lalu dibiau ke damu penegar tulang lalu dipangka ke iya ba banir kayu nya dia. Peda. Aru jejera dilah kantu tadi pecah kerubung pala dipangka ke damu. Udah nya baru iya nyintak ilang iya. Nya baru iya nganjak bala kantu ke bukai. Oh munyi ku ensera dah biau ke kiba peda ada rebah lima lempai ke iya ke kanan peda ada rarat semilan. Japai iya sangkuh lalu ditikau ke iya nuju bala kantu peda ada sereta tiga kena rejang sangkuh damu. Au nyu ngalih kelemai da peninga dia da bala kantu pan nyu majak nadai ne. Bisi nya ngelari kediri parai dia ke mayuh agi da peninga. Nyadi bala sida pengelima kuin nadai rarat semina ke bisi ga bakal mimit aja. Giga iya ke agi idup temu lalu bunuh. Bangkai nya katung lalu buai karung kin awak jelu makai iya. Ku pengelima kuing tadi ngerah bala iya. Nya meh tebaru deka nguing mulai kediri empu pengelima kuing tadi dinga ada merengung munyi tali angin menua wang panjur langit. Dia da pengelima kuing tadi ada beguai ngangau ke Bujang Taya minta ambi minta ambi jelu inang nya niki ke meligai. Kini ketuai nya daya ku damu ne nya Banan. Tali angin udah bemunyi ka nya nanda ke bisi penusah besai. Aram tua nitih kin, ku Banan nyaut. Seduai pen lalu beguai mega belanda nuju meligai. Datai ba puchung meligai dia seduai sama bela meda da peninga. Senaya api sempun tenaka mayuh datai ari puak kampung siti ne adap. Tunga ke matahari mati. Au laban ga hari maya tu nyudah ka sabung petang enda peninga nya ke berupai dipeda sempun tadi. Nyadi gaya sempun tadi baka ke benung nuju sida kia mayuh enda peninga ukai tau bula bula mayuh. Sapa ke datai nya? Ku Banan nanya. Munsuh meh nya unggar ka napat ke kitai tu baru. Amat enda nemu badu sida kantu tu. Ku Pengelima Kuin. Ukai ukai bekantu nya tuai pia da ku Damu madah. Au nya Pengelima Kuin seduai Banan ti sama bela beperening pangan diri nya peninga ninga jaku Damu nya. Sapa nya deh ikat enti ukai bala kantu deh. Pia deh ko Banan nanya udah nya. Bechampur sida nya deh seraban bala mensia lalu seraban da bala antu pia ku Damu. Nyaut tadi. Kati dek tau nemu deh ikat pia deh ku Pengelima Kuin ga nanya. Mata aku tu ulih meda aya mayuh sida nya aya ukai bebula mayuh ari bala kantu ke dilaban kitai tadi. Pia da ku Damu bejaku baru. Ngenung Pengelima Kuin seduai Banan ne peninga. Lebuh ke ninga jaku Damu nya. Benung sida tiga ke agi berandau nya dia tadi peda ku di api pan terengkah nyangkai ke dana seduai iya bayang. Ngadang kita tuai nyin bala munsuh sebengkah da deka datai nyerang kitu. Ku Dana madah lebuh seduai ke udah datai ba sida tiga nya dia. Ne sapa sida nya da igat? Ku Pengelima Kuit nanya. Bala unggang Raja Sebayan begulai enggau Jelian dipelaba aku dua hari da engka datai sida nya ditu tuai, ku Dana nyaut tadi. Oh lebuh ninga nama Jelian nya meh darah Damu lalu gesa ukai jejena ku jerita da peninga. Dendam Damu nyadi baru. Gegitik isi orang muda bai ati kelalu pedis. Mayuh sida nya igat, ku Banan nanya. Mayuh tiga kali lipat ari pemayuh bala kantu, ku Bayang nyaut. Au tusah ati pengelima kuin enda peninga ninga utai ke munyi nya. Enda kala naka ke udah da pemayuh bala munsuh ngemayuh nya datai nyerang. Baka ni ku kitai tu dah akan. Nadai nya lah laban kitai utai ngemayuh nya. Ku Banan bejaku. Iya anai irau ke nya ti tuai. Kami dua ka bayang deka mulai kediri dulu nesau bala mai sida mantu kita ngalahka munsuh nya. Enda ibuh tusah ati ti ke diatu kita ditu ngatur diri dulu pia da ku Dana mekat Pengelima Kuin. Tembu nya tadi dah Dana seduai bayang penalu nerebai kediri pulai ke atas kin. Nyadi Pengelima Kuin pen lalu ngempuru ke bala iya malam nya mega. Sida iya lalu baum enda peninga, baum besai. Lalu berandau ke chara ngalah ke munsuh ngemayuh nya. Nyau enda berasai da peninga tak pandak peda ari kedua penyeluntung. Maya tu mua hari dipeda nyau ka bebali chelum ribut nyau bepuput mega nyereta ujan memesai ngemasah ke menua nya. Nyau dikenang ga bala jelian seduai unggang benung iya nyikap diri deka nurun nyerang sida Pengelima Kuin. Ingat kaum tu unggar. Damu ungkup aku pedang Raja Remaung nya ungkup ti. Ku Jelian bejaku enggau unggang. Anang irau deh unggar. Aku sigi napat ke pedang nya aja. Enda kiruh ke mensia benama Damu nya agi. Ku unggang nimbar. Enti udah tembu aram meh kitai mupuk. Tumu datai tumu berengkah tumu ga kitai mulai kediri, ku Jelian nesau bala iya. Aku enggau bala aku nengah dalam tanah unggar awak ke kitai dipeda sida mimit. Datai din baru kami mansut kediri lagi. Pia da ku Unggang mandang agi Jelian. Aku padang ku dik meh unggar. Sapa dulu datai din nganti pangan diri ka. Pia da ku Jelian nimbar. Udah nya baru sida Jelian pemupuk bejalai nujah kampung puang. Bala antu sebayan ti betuai ke unggang lalu nama kediri ngagai dalam tanah nadai dipeda agi. Sida endang udah besemaya dah deka nganti pangan diri ba lebak siti ti udah ditetapka sebedau nyerang sida Pengelima Kuin. Diatu kitai nyau ngalih baru peninga ngenang di meligai pengelima kuin nya din. Siku ari bala pengelima kuin ke nimpai ari puchung meligai tepeda ke bala munsuh udah mupuk pejalai nya tadi pan lalu mupuk betesau ke baruh kin. Ninga berita nya pengelima kuin lalu ngerah bala iya ngasuh sida nya ngipa ba menalan diri empu nitihka aum sida. Jerangku ngulu ke bala sida ngipa ba pun jalai inau mai bala iya ngipa ba munggu siti. Lalu Banan pan mai bala iya ngipa ba atas bukit tengah menua nya dia. Damu ngulu ke bala sebengkah ga ngipa ba lubok siti. Pengelima Kuin empu begulai enggau Bunyai Taya nimpai ari Puchong Meligai nganti penatai bala munsuh. Ni ga sida Igat Dana seduai Igat Bayang tak lalu bedau datai tu tuai. Pia ku siku ari bala nya dia nanya jerangku. Enda nemu meh kitai ai bula ke kita ga aku tak nganti ngapa meh kitai tu pia ku jerangku nyaut. Laban aja ni nangka ulih penenggar tulang diri. Menua kitai tu enda tau enda ditanka kitai. Nadai agi endur kitai ngenduh enti menua tu dirampas bala munsuh. Aku enggai nyadi kampal ba tanah diri empu, pia ku timbal siku da didinga jerangku. Amat jaku deh nya kiah. Kasih bala anak uchu ichit kitai nyadi ulun orang ke datai dudi. Ku saut siku da ga. Tan ke menua kitai anang ngalah kediri orang datai sida nya, ku saut bala ke da. Jerangku ke ninga jaku bala iya ke munyi nya, nya ngasuh ati iya nya tadi tak nyau balat agi meh peninga ransing ngiring ngembing sida nya ngelaban bala munsuh. Benung sida ngipa nya dia peda babas kampung puang kena jauh ari nya nyau betekerus aja. Munsuh meh nya pia da ku jaku. Tang enda memukai bala ti betuai ke jelian au maya nya tang ngetu pun ninga. Nelapa sida nya ngetu dia dah pia ko siko ari bala jerangku betelai. Anang kuai nyerang dulu engka sida iya agi nganti bala sida ke bukai, ku jerangku nyaut. Lalu nya ngalih ngagai sida jelian enda lama. Kita tiga bejalai dulu kin, ku jelian madah ngagai bala iya. Tiga iku nya. Angkat meh sida tiga nya tadi lalu bejalai nengah jalai nya dia. Bedau jauh iga sida tiga nya ke niti jalai nya. Nama mukai sida tiga nya tadi tak sereta rebah tetunggam ke tanah. Nadai engkebut agi. Ngenung jelian meda utai ke baru udah nyadi nya. Sida jerangku pen baka nya ke mega peninga. Sama beperening pangan diri. Betanya enta dek dalam ati diri sapa orang ke udah munuh tegi iku nya. Dili ngagai puchuk kayu nadai ga meda orang ke ngipa. Nunang dek kin diatu giga dek dini orang ke munuh sida tiga belalai. Ku Jelian ngasuh Nunang. Angkat meh tudah Nunang lalu ngelesap kediri. Iya nerebai kediri sebaka bela. Enggau pun kayu nya dia ke tinggi ba endur nya dah. Bisi tiga kali kini nunang tu tadi ke bepeling nadai ga iya meda orang nya dia. Meda nya ke nadai ko anak ati iya nunang pen nguing deka mulai kediri ngagai sida jelian nya kin. Tang meh enda memukai lebuh nunang tu ke enda ngadang dinga belakang nunang tu ada bedarup. Kena dedat ba tengan belakang. Ngujung ke tudah nunang tu tadi. Nyau baka ke ditikau lalu tepangka ba tanah ne peninga. Beda ulih angkat tudah nunang dinga utai tada semiup baru ke nuju iya. Tang sekali tu nunang mujur nyilat lalu nikau ke laja besi iya nuju orang nya tadi. Au tekala nya mega siku mensia tang ngenyit pansut ba mua iya nya dia. Enda temu hari ni penatai kelalu besintak ke pedang. Nepis laja besi ngin unang. Au nya meh sida jerangku ke nyau pepesa mata da meda penyikar mensia nya. Sapa iya nya? Ku bala jerangku nanya. Entah, enda aku ngelala, ku jerangku nyaut. Au meda nunang deh pesaup baka nya kenu ku Jelian pen lalu nikau ke sangkuh iya nuju. Orang nya tadi. Tekala nya mega orang nya tadi lalu merejuk niga sangkuh ke ditikau jelian nya tadi ne. Sintak iya pedang lalu dipantap ke iya ngagai sangkuh nya. Pedang semengat nika pulai sereta enggau nya mega sangkuh ti ditikau ke jelian nya pen bepusin empulak pulai baru lalu nyipat rekung bala jelian ke belalai ba dalam babas nya dia. Bisi men 20 iku pia kini udah peninga bala jelian parai tekala nya. Ngona liat ati tudah jelian dia iya pen lalu angkat ari endur iya ke belalai dia. Ada dikatung iya tekang batu galang sigi. Ba mua iya dia. Tak lalu ditikau ke iya nuju orang nya tadi. Sangkuh langit langkan ketiga ujan besi. Ku nyawa orang nya ninga jelian. Peda ada beketepak mata sangkuh ku cherita da peninga baka leka ujan labuh ari langit nganchur ke tekang batu nya tadi. Sapa sida tu? Ku Jerangku bejaku kediri. Maya nya meh Nunang tu tadi tepeda ke Jerangku ke benung iya engkunduk belalai ba babas enda jauh ari endur iya ke bediri dia. Meda baka nya Nunang penalu ngelesap kediri lalu nguji deka nyerang tudah Jerangku ke benung ne ngadang ne peninga. Au deh disintak Nunang ilang iya lalu dipantap ke ngagai Jerangku. Tang bedau terengkah kenu ku mata ilang Nunang dinga. Munyi gerunung tadi ada berenaing didinga pening nunang. Rusuk nunang peda semetap kena sipat tungkat gerunung emas. Peda tubuh nunang peda tetalang baka ke ditikau ne lalu ngelantak jelian ke agi ada degi ne ba lebuh jalai nya dia. Peda kenu ku seduai tadi nyau begulu aja nuju babas nyekin. Nyerangkau malik ngagai orang ke baru udah nulung iya tadi. Nya baru iya lantang ati udah meda Dana datai dia. Minta ampun aya laun datai, ku Dana bejaku seraya ke tuchum rening jerangku. Umpam, umpai, umpi. Enda ibuh aku madah kita tiga ngatur kediri empu. Pia ku Dana bejaku. Peda tekala nya mega antu gerasi tiga iku nya tadi pan mansut kediri ari dalam tanah. Nyok sida inau ngenung da peninga enggau bala banan meda pemesai antu gerasi tiga iko nya. Mekai besai kitai tiga sehari tu, ku Umpam madah ngagai empai seduai Umpi. Nyau ngenang Pengelima Kuin. Enda tepansut ke jaku meh tudah tadi lebuh ke meda utai ke benung nyadi. Pia iya enti digaga pia iya enti. Ga alit ati lebuh iya malik ke langit. Dia iya meda bisi orang enam iku mansut kediri ari dalam remang chelum. Enda lama udah nya dinga tak merendum utai labuh ari langit. Enam kali didinga iya. Siku tak terengkah ba endur banan ke ngipa. Bah udah ngadang kita sebuat legi meh aku ngerenang ke kitai jalai. Pia da ku orang nya bejaku enggau banan tadi. Nyadi kedua da nya tadi terengkah ba semak endur inau. Nya ba bengap tu da inau da meda pemesai dua iku nya. Sepiak ni serang deh unggar legi kami duai akan tu mantu deh anang takut. Ku siku ke nangkin Padang Jungkang nanya inau. Baru deka nyaut ke tudah inau peda terengkah baru ga siku da enda jauh ari endur nya. Jarau seduai tawi nulung iya nya da aku nyaup aki tuai ngelaban munsuh. Ke ba baruh tanah din, ku orang nya bejaku. Au meh tuai, anang irau ti, ku siku ke benama Jarau nya nyaut. Sapa iya nya dah ku inau nanya. Ketuai kami aya panggai, ku Tawi nyaut tudah inau. Nai ni akih kana tadi deh, ku Jarau nanya Tawi. Netu aku, ku siku nya ti benama kana. Masuk kediri tadi lalu malik diri nyadi kera belang. Terengkah da kaki iya nya tadi ba tanah kana lalu nikau kediri nuju bala munsuh nya kin. Amat nemu nganti mensia siku nya bah nadai utai dianti agi. Udah ditu magang ga bala kitai tak pepat meh sida munsuh nya anang ngalau munyi ku aki aku jagin bunuh ambis bunuh lengis. Ku Tawi bejaku lalu engkechit ngagai tugung bala munsuh enggau panjung-panjung seraya ke nyintak nyabur iya. Au sida tiga jarau Tawi enggau Kana tadi ngulu ke bala inau ninga ko panjung mensia amat nya tetalau mechah ke kebung langit menua wang panchur langit maya nya. Pengelima Kuin tadi agi ngenung iya peninga. Baka empelekung mabuk keruh ari puchung meligai nya nin. Agi enda pechaya iya. Mayuh kaban tua datai nulung kitai taya, ku Pengelima Kuin bejaku enggau Bunyan Taya. Au ngenang ke panggai tadi da peninga, iya pen udah mega ngenatai kediri ba dalam tanah din betemu enggau aki Jengkang Bulan. Nya mih ke meda aki tuai nya benung iya belaban enggau bala antu. Taja iya siku aja. Enda peninga. Tang bala antu ti betuai ke Unggang lalu bedau ulih ngalah ka kituai nya. Amat pama kituai siku tu. Tang ngali kediri aja iya neh. Ku Pangai bejaku seraya ke belanda nyintak ilang iya lalu merejuk ngagai tugung bala antu sebayan nya dia. Sapa seduai nya bunuh enggau seduai dua nya? Ku Unggang ngerah bala iya. Au tudah sida Unggang tu tadi da peninga endang ngadang nya dah laban ke ngenyit ditajah kaki nyengkang bulan. Diatu nyau datai ga panggai nya ngasuh Unggang tadi balat agi pedih ati. Bala pengelima kuing seduai dua tu pia, ku Sanggar nanya menyadi iya Tumpa. Enda aku ngelala ka nadai kala aku meda seduai dua nya ngelama aku ke din pai lama. Ku Tumpa nyaut. Peda kenu ku bala antu siku pen nadai meh berani deka ngerapat tudah panggai pengudah sida meda pemayuh bala sida ke udah parai dibinsai ke panggai kediri aja. Mansang meh aku nitih ke tanda kita aja enda takut ke antu baka kita nya aku tu. Lebih ari kita nya pen udah dibunuh aku. Anang ke utai ke baka kita nya, ku Panggai bejaku enggau bala antu. Enda patut kitai ke ngemayuh tu enda tebunuhka mensia siku nya. Pepas sekali enggau iya nya, ku antu siku bejaku lalu ngechit deka mantap Panggai. Tang nama mukai peda bisi mensia siku ke enda temu ari ni penatai lalu mumpung pala antu nya tadi. Apu dini menua tu, ku orang nya. Dalam tanah menua antu sebayan. Ku aki nyenggam bulan nyaut iya. Akai, nama main kita tiga tu kitu bai seduai baka ke nadai endur bukai alai betemu, ku nya bejaku baru. Anang mayuh jaku dik kemarau, bunuh dulu bala antu nya, ku aki nyenggam bulan nyaut. Apu, antu nya tadi pia naka penyai gamal kita tu, ku kemarau nyaut lalu mansang ngelaban bala antu ke agi bebengap. Meda kemarau ke ngenyit ngayan kediri nya tadi. Oh nya meh ku jerita bala unggang tak nyau begau imbau gasak ke sida tiga nya. Nadai bulih pengelama dah ku jerita peda lengis bala unggang dibunuh sida tiga nya. Tinggal unggang enggau anak iya sanggar seduai tumpa da ke agi ngenan ke menalan. Bah nengali kita tiga tu enti pia. Ni bagi ngi seduai ku kemarau nanya. Enda milih aku tu. Ku aki jengkang bulan merejuk lalu napat ke unggang. Panggai mansang enggau ngelaban sanggan lalu kemarau merejuk napat ke tumpa. Au nya meh kenu berenyang dunya baruh tanah nya din alai sida enam ke belaban enggau pangan diri. Peda ku jamah aki jengkang bulan ukai memain ga penyikar kaki enggau jari aki tuai nya. Tudah unggang nyu ke kelat tu dianjak ke kituai nya tadi ngujung ke seduai rembus pansut ngagai atas tanah kin. Nyu begau diri ke bala mensia nya dia meda tanah ke nyu tekabu laban seduai dua nya. Au leka ke dulu ke sida aki nya bulan tu ke belaban da peninga kitai nyu nguing ngagai jelian. Iya tu tadi baru mega ngangkat kediri bekau ti udah kena duju nunang ne. Pemedis ati iya enda ibuh dipadah ke agi ne nunang ke agi ne nemu diri tadi lalu dikesai ke iya. Nyadi Jelian bediri lalu nyintak pedang iya sereta mansang napat ke dana nya tadi. Iya nya tadi pen lalu mantap ke pedang iya nuju siku nya. Dana laban ke sigi udah ngadang dulu agi ngering diri. Pantap pedang Jelian lalu tekar dana ngena tungkat iya. Ukai aku ke patut ngelaban ti taja aku ulih. Tang aku meri awak ngagai kaban aku bebalaska dendam iya, ku Dana bejaku lalu nyurutka diri. Ngenung nyelian peninga ninga jaku Dana ke munyi nya. Sepi utai teberibut udah nya ne datai ari atas pala iya. Nengkadah da jelian ke atas peda iya damu udah tinggi engkechit deka mantap iya. Udah beguai ke tu jelian deka nyurutka diri sereta nya mega. Damu lalu mantap ke ilang iya. Dia da ujung mata ilang Damu mujur nipas dada tudah Jelian ngujung ke isi dada Jelian tadi bisi rajai mimit laban iya ke bekena ke baju kirai ke diberi Apai Sabit Bekait suba. Ka iya nama utai ke dikena ti ngerejang tubuh aku enda meh tama anang ke bemimpi ti ulih munuh aku, ku Jelian bejaku lalu merejuk. Deka mantap damu. Mimit pan damu. Enda mengisit peninga. Ari endur iya ke bediri. Tenda chamang kenu ku jamah jelian ada dipantap iya tudah damu tu ninga. Nyau munyi ke mantap tekang besi. Perchik mata ilang jelian tadi lebuh ke ngena kulit damu. Meda baka nya tadi lalu bepantap surung jari ada betumbuk besurung titi meh seduai nya dia. Bepantap bela enda ulih betumbuk sama ga bela enda telih. Lama diri ga seduai ke udah bepantap lalu enda ga ulih ngemediska pangan diri. Nyau ke pemuas dia damu tu tadi tak ada nangkap jelian ba rekung lalu dipangka ke iya ngagai tekang batu galang lalu dikansar ke iya dia menapat-napat. Nya meh tudah jelian ku cherita ne. Nyau jejengap ngasak ke damu baka nya. Udah nya baru iya nikau ke tubuh jelian ngagai kayu siti. Peda pun kayu ke bisi sepemerap mesai tadi putus kena duju jelian. Nya upah ti merinsa ke indai aku ngelama tu. Ketegal pangkat enggau nama kempang ati ti ngasuh orang muai aku ba puak kampung nang ngaku aku anak. Ku Damu merak jelian. Bebenik mata jelian da peninga ninga jaku Damu. Sapa nembiak tu ku ati iya nelai diri empu. Aku engka deh enda ngelala, tang aku nemu deh sigi ngelala indu ke benama Imah. Indu ke diperinsa ke dek. Asuh dek diau ba langkau temawai. Ku Damu bejaku baru. Sapa dek kati dek tau ngelala Imah? Ku Jelian nanya. Dek ka nemu sapa aku. Aku anak Imah, anak ada dek. Anak mit ke dasuh dek buai ulun deh ba puak kampung 20 taun ke udah lalu. Ingat dek Jelian? Ku Damu bejaku lalu dijapai iya tekang batu lalu ditempalung ke iya ngagai Jelian. Enti Jelian enda ngunduk kepala iya au nyilat tekang batu nya sigi pamar pala Jelian gasak ke Damu. Au nya meh untak iya tadi nguji ngingat ke utai ti udah au nyadi kelia. Iya utai peperni iya ke Damu. Bula deh ukai anak aku deh nya. Ku Jelian bejaku angkat nyerang Damu. Tekala nya Damu lalu melut ke perening mata iya ngagai Jelian. Sepi Jelian dada iya asai ke dipandam ngujung ke tubuh iya tadi ngetik ke belakang terempas ba tunggul kayu nya baru. Jelian pun lalu muntah ke darah. Setengah entu setengah mensia iya tu. Pia ku Damu pia ku dalam ati. Nama utai nya tadi? Nadai ga iya nyerang aku, keti ku aku tau tak pedis ngereja tu, ku Jelian bejaku kediri. Angkat, lebu dih mansang kitu deka munuh aku, ku Damu bejaku seraya kaki iya ke nyingkang nuju Jelian. Damu melut ke mata iya baru ngagai Jelian, peda tubuh Jelian pan nyau baka ke dipangka ke orang ne terempas ba tanah nya dia. Damu pan lalu engkechit lalu nangkap kaki Jelian udah nya. Ada dipangka ke damu ba perugu batu besai ngujung ke batu nya tadi pambar alai jelian ke terengkah. Gesak ensepi diri empu ke dibinsai ke damu ngeraya nya nyelian lalu nguji deka numpu perut damu. Tang mujur disilat siku nya sintak damu ilang nengah ari iya lalu dilempai ke iya ba betis jelian. Taja enda putus ne tang isi jelian dipeda charik nyentuk ke tulang. Enda patut, enda patut aku ulih telih. Enda patut ilang iya nya bisa agi ari baju kirai aku tu. Ku Jelian bejaku dalam ati. Ada disintak iya pedang nguji deka mantap damu baru ngayun ke pedang diri tudah Jelian. Dinga da semetap mata pedang iya kena tangkap damu ngena jari puang. Ngaku diri aja deh nya ke manah agi ari dek parai laban aku lagi. Ku Damu bejaku merening mata tudah Jelian. Udah ke munyi nya, dia Damu nya tadi pen ada matah ke pedang Jelian nyau baka ke matah ke takang kayu repuk. Papung pedang nya tadi lalu ditutuk ke Damu ngagai pah Jelian sepiak kiba. Peda dah lachuk rembus ke tanah ngujung ke Jelian nyau ke kual enda ulih ngelari kediri. Tau dinga ku nyawa Jelian nyau rerauh ngentat ke pemedis diri. Minta ampun aku anak kasih ke apai ditu badu aku anak badu, ku Jelian bejaku. Bisi dek berunding kasih ke aku maya dek ngasuh orang muai aku suba. Bisi dek kasih ke indai aku ke dikurung ke dek baka ke ngaga jelu suba. Nadai. Mimit pan nadai meh ati dek sinu ke kami duai. Ku Damu merak Jelian. Diatu deh minta ampun ba aku anang ke bemimpi deh. Ku Damu bejaku baru. Au dah peninga kitai ngetu ba ditu dulu au laban udah datai ba agih kitai patut ke ngetu dibai aku au sama meh kitai nganti aku ke bisi awak datai baru nampung tusun ti pengujung iya. Ensera Damu tu nya jari aku peninga selamat beperindang ngupu dulu aku terima kasih semua.